Tere! Lille-Aurojast tervitan teid siin kaunil aprillikuisel päeval. Linnud on täies hoos ja meie ka siin aias. Mai alguses on plaanis Aia Akadeemial peosöe teema. Ja peosööst räägime seepärast, et see on meie võimalus aednikena sekkuda natukene positiivses mõttes loodusesse, anda tuge, toetada. Ja Aia Akadeemias räägime täpsemalt sellest, miks teha peosööd, kuidas seda teha, millest seda teha ja ka loodushoiust sinna juurde. Näeme mai alguse Aia Akadeemias.